Servus, grüß und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 4 mit dem guten Manu. Hi, servus, grüß dich. Grüß dich, servus, grüß dich, servus, grüß dich. Die Saison haben wir dreimal Audi Power bei mir. Bei mir nicht. Bei mir schon. Warum? Warum der Audi? Weil, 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 weil. Oder mit der Gaudi? Ja, ich schon. Ich hab mit dem Audi immer Gaudi. Wir haben Audi, fahren Gaudi. Was? Nein, andersrum. Genau. Ab! Tschüssi! Beschleunigung ist bei mir jetzt nicht so High Society, du, sag ich dir. Dafür darf das Kurvenverhalten sein. Ja, genau, das ist schön. Da freu ich mich. Oh Gott, oh Gott, oh Gott! Ai, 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 ai. Da geht er runter. Ai, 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 ai. Ja, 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 Kari. Was? Was? Ja, die ganze Zeit so Audis vor mir, ja, rode. Ja, die sind grausam. Ich hab's hinter mir. Der Schwarze, der nervt mich so ein bisschen. Vor mir ist Bannerparty. Und der Rad Raven. Ah, jetzt sagt die Audis haben Beschleunigung, das ist der Wahnsinn. Da komm ich nicht mit. Fährst du Audi, hast du Gaudi. Also alles, was ich die Kurven aufhol, verlier ich auf der Beschleunigung. Das ist bitter. Das ist extrem bitter. Ich komm aber grad an die ersten zwei gar nicht so richtig dran. Bitter. We must take more risks. More risk, Jeff, more risks. Hat sich der Russell heut auch gedacht im Qualifying. Stimmt. Leck mir am Arsch, schäbert der einfach sein Williams auf den P2. Im Regen. Ja, im Regen, aber trotzdem, du musst erst einmal die Power aus dem Williams rauskriegen. Ja, alles oder nichts. Das hat der Latifi schon gut gemacht, aber der Russell hat dann nochmal einen draufgesetzt. Latifi im Q3, weißt du, das ist auch schon wieder. Ach, Schmarre, der ist im Q2 rausgefahren. Ich wollt grad sagen, Q2. Bin ich doof. Aber trotzdem, Latifi im Q2, gut, hat's die Saison auch schon mal gegeben. Ja. So, ich bin Erster, wie schaut's bei dir aus? Vierter. Kämpfen noch mit Beschleunigungsaudis. Beschleunigungsaudis. Ja, im Dreck können sie mir nicht an, da haben sie keine Schnitten. Aber auf der Geraden. Boah, mit dem kann man so richtig schön driften, wenn nicht grad der Bodenwellen kommt. Was haben wir denn aktuell für Saison? Sommer oder Herbst? Hä, ist doch nicht Frühling? Haben wir Frühling? Ich weiß es nicht. Kann das sein? Ich hätt gesagt, Frühling war schon. Hey, mal Frühling haben wir jetzt oder haben wir Sommer? Keine Ahnung, müssen wir oft einmal kurz nachgucken. Wir sind sehr gut vorbereitet, meine Damen und Ja, ja. Das liegt einfach da dran, dass wir das Spiel einfach nur noch spielen. Wir schauen gar nicht mehr drauf, was wir grad für Saison haben. Ja, scheißwurscht. Ist ja scheißwurscht, ja? Scheißwurscht. Kann der Kackwurscht sein, aber bin mir nicht sicher. Ah, ich gar nicht. Ei, Alter! Alter! Alla hoppa, Erster! Kann ich kurz nachgucken. Aber wir haben da unseren Numero quattro. Wir haben Sommer. Wir haben da unseren Sommer? Sehr dezenten Aufnahmeplan. Sommer, Sommer. Was schon Sommer? Sommer. Sommer. Ich sitz mit der Mitzen herin. Ich hab den Pulli schon wieder ausgegraben. Ich hab einen Pulli an und hab Mitzen an. Mitzen? Und lange Hosen. Darfst du aber den Rock nicht vergessen. Das Röckerl und Mitzen. Mhm. Ganz wichtig. Darfst aufhören. Entweder du hörst auf oder es ist eh schon. Was ist hier? Oh. Was ist denn das für ein Minikurs? Weiß auch nicht, irgendwie, keine Ahnung. Super, das wird wieder super für mein Beschleunigungstier da. Oh, Beschleunigungstier. Oh, da geht aber was. Nee, Toyota Power. Aber immerhin eine scheine Farb. Muss ich dir lassen. Ja, das schon. Ist da einer miad? Boah. Dog war halt schon wieder lang. Ja gut, es is ja schon 9 auf noch. So viel passiert. Ja, es is aber auch viel passiert. Verwandtenbesuche und noch mehr Verwandtenbesuche. Und Babys und Erwachsene und Pizza und Schnitzel und ach. Okay. Das ist der absolute Burner. Boah. Manuel, Fair Racing, Fair Racing. Ja, eh. Oh, ich komm net rüber. Ich schon. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh, lecker. Fliegend Stoaner. Oh, das war ich. Ja, ja, das weiß ich schon. Leckerer Netter. Ey, der zwickt mich an da. Du hast mich voll anzwickt. Du warst vorher unsichtbar. Du hast mich voll anzwickt. Ey, das macht nix. Faire Rad-an-Rad-Duelle da, gell? Boah! Was denn? Was war jetzt das? Du hast mich andrängt. Ja, ein Scheißdreck da! Jo. Ein Scheißdreck! Ja. Jo! Nix Faires, Radler, du bist mir voll eingefahren. Ich war meilenweit weg von dir. Ja gut, meilenweit vielleicht net, aber ich hab einen Sicherheitsabstand gehalten. Das war wieder KI-Gebagge wahrscheinlich. Sehr wurscht. Kommst du wieder? Weißt schon, Delay-Gebagge. Ich hätt doch gern wieder so ein faires Rad-an-Rad-Duell mit dir. Ja, ich war dran. Vielleicht zu der Rente. Zu der Rente? Das ist das letzte Rennen. Ja. Ah, die letzte Runden. Ja, ja, kriegen wir schon. Ah, bis sei hart in die Kurven reinfahren und schon geht's. Ja, vielleicht spinnt dann auch KI ein wenig, aber das ist gut. Banner Party ist schon wieder Erster, den krieg ich aber diesmal nimmer. Achtung, Heiner! Heiner! Bukak! Ja, Zweiter wie ich. Oh ja! Ich nicht. Schon wieder Vierter. Ah. Bin nicht 100%. Ah, das ist noch nicht so. Bist noch nicht so warm heut. Das kann ich dir schon. Nicht ganz zufrieden, nee. Das gefällt mir nicht. Aber das wird schon noch. Spätestens in Querfeldein, da seh ich kein Land nicht. Querfeldschwein? Mhm. Was hast denn du für ein Auto? Ah, lassen wir uns überraschen. Ein Audi. Hab ich ja schon gesagt. Spoilen wir dann S1 Deutschland als allerletztes? Ja. Ja. Schon. Ja. Boah, was ist denn das für eine lange Strecke? Das ist ein Sprintrennen. Wow. Ja. Schaut brachial aus, du. Wow. Wow. I really like shit. Na, danke schön, ich nicht. Auf geht's, Toyota. Ja. Okay, hau gut hin. Faire Rad-an-Rad-Duelle, gell? Da müssen wir uns doch gleich mal verständigen. Auf was verständigen wir uns denn? Wir haben ein Audi hinter euch geschieben, ist das gut? Ja, und solang's nicht ich bin, ist mir wurscht. Okay. Die halten mich gerade ein wenig auf, obwohl sie eigentlich schneller sein müssen wie ich. Ich hab nur Audis vor mir. Jetzt zeigen sie wieder davon. Tschüss. Oh Gott, Sprünge. Die sind nicht so toll. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Maximales Risiko. Maximales Riesenklo. Riesenklo. Cool. Alter, das Wasser bremst zu stark. Brutal. Das ist ja der absolute Wahnsinn, hörst, gell? Ich weiß zwar nicht, wo ich grad noch hängen geblieben bin. Ja, weißt, jetzt halt einmal die Schnetz, ich muss ein bisschen schneller fahren. Ich kann nicht mehr schneller fahren. Bin nämlich eher. Wow! Oh! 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 Hilfe! Oh! Ich war mein Erster. Oh! KI hat mich grad magnetisch angezogen. Ich bin gegen den Baum geschiebert. Das ist schlecht. Das ist ganz schlecht. Sag, wegen man mir das nicht. Ja, passt schon. Halt doch dei Fotzen, du dummes Arschteilgerät! Was ist denn los? Verzähl ein wenig von deiner Situation. kotzt mich schon wieder an. Nam, nam, nam. Deswegen schneid ich Baam aber ab, wenn mer in Wald gangen. Nur deswegen. Ja. Jetzt, was wirst denn du jetzt schon wieder dein Speed herhaben? Gut, dass bei mir noch net alle ins Bett gangen han, weil ich pick's dann wieder auf. Das wär schneini. Okay, die sitzen selber vorm Fernseher, grün geschmiert. Na ja, eh. Achtung, Hähner! Pakak! Heit gibt's Händel, ich hab a paar zammgefahren. Mir han erscht bei 70 %. Kreuz mich. Kreuzweis? Oh jo, Dränger, was geht? Das is wieder so typisch. Er hat gesagt, faire Rad-an-Rad-Duelle. Ja, ja. Mir is wurscht. Das weiß ich, dass dir das wurscht is. Mir is Würstel. Is dir net Würstel? Na, Würstel. Alle hoppa! Oh Gott, den Checkpoint verpassen. Ja. Ja, ich bin da fertig, ich bin der Manuel. Er mag mich heit net. Kann nix dafür. Es tut mir leid. Er is Sechster worn und is net zufrieden damit. Ich kann ihm net helfen, weil Dummer Scheißkack. Er muss einfach die Baam mitnehmen. Was soll ich machen? Ich kann nix machen. Mir haben das 3:0 gewungen. Was möcht er mehr? Scheiß Kackbaam. Und damit verabschied ich mich bei euch. Ich bedank mich bei euch fürs Zuschauen. Das nächste Mal gibt's dann SR1900 Querfeldein-Serie. Und ja. Hat er gesagt. Bis zum nächsten Mal. Like nicht vergessen und man sieht sich. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao. Ich habe eine Wheelspin. Und was bekommen wir da daraus? Wow. Lauter Uschis. 2000 Credits. 2000!